Bai song no nugwi mankha na tini tei waisa sokpaijak jaga hatai kotor o. Tei sanai 1 tarik March o February to borok khub kom no. Bai tini khe tei kisa juda, tei kisa juda khe nukjak hai belai khe borok bangma khe kha tongo ang tini. Khe norok nai tongdi hatai kotor tei khe ba. Bomora tini buphai obostha no saiya. Amo saimaya buphai no norok no phunugwi tongnai. Buphai no norok nai tong. Tere tere ang nono phunugwi thanai. Tini khe lama o deng ma tongo. Ha? Hwnkhe odek ono bike park ma rwkha, tamo khe yang thanani lama nuhurliya hamnani, hamnagwi hapna bo riya, hamnagwi orono bike parking khai ma hinkha. Aswk khe borok bangkha, aswk khe borok bangkha, wah. Mahari. Aswk khe borok kwbangma, yang ukologo bo aswk kwbangma. Yang ukologo aswk kwbangma. Bamura somotol wngnai hwnmani nam nangjakha no ang. Aswk khe borok bangkha. Oborok nugwi belai kheno hamjakha. Omo aswk kanwi kainwi kwlai twi kwlai twi rwng tonglaio. Ang khe belai khe nai oborok sajago. Tok tongthogo kamna muchungo mohai wngo. Kaimalaiya nahadi. Mura kotorma pangkha. Sokpaikha yang soi eko jagao. Norok nuhur thang naigani kwtai se bwskango. Yang lama kaisa borok. Yang abo nahadi. Wah, yang thanai mani sombom nuhurjakya habwi mani. Aswk borok bangkha. Nahadi yang lama sa tola khaisingno. Nuhuya nahadi. Aswk khe borok bangkha. Hatai kotor somotol wngna mani nangjakha ang o kokno. Hwnkhe chini borok tei bwswk choba khaisinani tei bwswk andolon khaisinani dukhu kosto se kak phlai liya. Buini borok khe kuchung kasao, kuchung kasao. Chwng khe ba tola ni kwlwgo, tola ni kwlwgo. Hapheno ang poito khaio, ang biswas khaio, chwng salsa kwplai wngwi bachanai, chwng kubui wngwi bachanai, tamo khe chini thani kubui tongo, chwng salsa phiyokjaknai. Kokno ang biswas khaio, obono poito khaio. Chwng bulaibo toklaibo chwng kwplai wngwi bachai manai, chini thani kubui tongmani bagwi. Hwnkhe yang dolsa kham tamwi mwsalaijak tongthok tok khai. Kona sidi bwswk borok tongthogwi mwsai tonglai. Tamo khe chwng salsa yoksama manai hinwi borok belai khe khatung khajang bisingtwi tongthogwi tonglai o jaga o. Borok nugwi ang khai tobo tongthogo, karma bo muchungo, mwnwina muchungo, mohai wngo. Bwswk khe tongthok laijak borok. Sam bisingtwi khakchangma tai tongthokma manai khe chwng khoroksa bisingtwi simi se manai, tamo khai Bubagra simi se chwngno khakchangma rwi manai, bini thani khakchangma tongo. Chwngno dukhu kostoni yakni phiyogwi manai bini bo simi se. Bo wngkha maya gwnang, borokno khairoknai borok bo. Bini thani khe khakchangma tongo, hwnkhe omo sabo kasana bagwi bwrwi rok nai belai kosto kasai tonglaio. Kuchukma moha khe thena se hai, belai khe kuchukma se mo. Nai bai khe kosto kalai jak. Nai bai khe kosto kasai tonglaio. Ang to kasai phai khe kosto mosto. Hwnkhe ang tei kuchugo kasai phaikha, tabuk bai 100 150 feet moha kuchuksa kasajak. Yang khai mai rok charwmani jaga. Tei gari rok parking khaijak. Naidi yang bwswk kuchukma. Kasai se phaikha tabuk ongkhorna chinta ta, ang ongkhornai. Kosto moto kasai se phaikha ongkhorna chinta ta. Hwnkhe Bubagra phai sok phaikha. Bo swkang o tamni mwtai joigo dahan joigo mwtai se khulumwi ganai. Puila obo bwswk o. Yang dan suru khanai. Nani yang buphang sakra bo aswk khe kokma kalaijak. Loroi balai. Haikhe Bubagra. Hwnkhe Bubagra phai sok paikha, paikha. Kosom chumjak. Ei konaji. Nwng nugwi de man. Buphang saka o bangmani borok. Chaklai buphang saka o chumjak. Thango Bubagra. Belai kuchukmani bagwi aswk sijak hoya ta. A mwtai rimani abo khulumwi ganai, abo khulumma pore se bo tei se kiphilnai. Naisiri khe yang borok bahai mura saka. Bo yang debra side o aswk bango, yagra side o aswk bango, kuchuk phunukbai manliya. O swngcharo khai ulta khai nukjago, je chalak bakpar khainai borok khe kuchuk tai chabaiya nwngbaiya hwnkhe sumsok khainai borok khai, hwnkhe je kubui tongnai borok khe tola kwlwgo. Haikhe norok o chabaiya nwngbaiya hai wngna ta muchungdi, obo srapsa se wngnai. Tamokhe nwng kubui tongphano nwng salsa kwplai wngwi bachai manai, obo se soi kubui lama, tei obo se nini thinang bagwi kaham wngnai, obo se nini thamsong bagwi kaham wngnai. Chwng tong phaising Bubagra yang mura saka lok lok bathagwi nahorkha. Naidi je borok suja borok bono tolao kwlwgo, tamkhai chwng doi chana thangkhani example rwi sai mano. Doino esi suja bai chakhai ma chaya, tamkhai bono chana khai esi khongkhoi khlaiwi ma chao. Hwnkhe chwng khe borok kubui tongma bagwi, borok suja tongma bagwi o esi suja bai mang chai tongkha bai khe doi ma chana ba, hwnkhe o kubuni bosong borok khe borok khe esi khokoi khe khlaijak borok ma chai tongkha ta. Tamo kok kok sana thangkhe je chalak bakpar borokno kwplai wngwi tongkha ta, chwng khe ba o suja suji tongma bagwi tola kwlwkha. O phai sal phaiano, o phai jora phaiano, chini bai jora kaham phaiano chwng yaisi bai phano khosa chana nanglak, chwng direct doini langi tisai nangwi mano. Aphuru soi kubui nukjaknai hai se. Oro tongtwi naisigwi naimani pajona lengkha, chwng to kuchugo tongnai ba kaham khe nugo. Pajona belai khe lengkha oro, bwrwi rok ma lengma nugo, belai khe kosto wngkha se. Hwnkhe mo hwnkhe ukulok side tei back side tei naidi, yango borok aswk kwbangma nuhur baiya. Abo ongkhornani chinta tongkho, kaisa phaikha. Bwswk kosto ongkhorlai naidi. Bwswk kosto ongkhorlaijak. Khairok sasuk khai. Hwnkhe ang khe nogo tongma kiphilkha datino, tamo hwnkhe kongrai, ang to kuchuk kongrai kisa wngjak ba dati nokma kiphilo. Aswk log log kiphilma phaisai yango borok jaga jaglaiya bazar phaising. Uanakha abono ayango sabo borok tong, yango sabo borok tong. Aswk khe borok kwbangma. Ayang wasung bango, yang wasung bango. Subai song nog naithokjak, please subscribe, share, tei like khaidi, aswkno jotono ham ham.